Welcome to official SLTV channel. Please don't forget to subscribe, press the red button, and share my videos with your friends and family. Your support helps this channel grow and continue bringing you the latest updates and real stories. Energy Force in the building. Nɔ go bia, o, mi nɔ go bia. Fɔ dis lɔv, a nɔ go bia. This is not a dream. Yeah, thank you very much. First of all, law establish am clearly. The law very clear. When you look at section 53 of the Constitution of Sierra Leone, e dey talk about executive powers, wey mean say the president, e get the right for appoint people dem to offices, for make dem serve am and for make dem serve the country. We all know say na the president you dey elect, but when you elect the president, boku things dem dey wey e no dey able do, noto all side e go able reach, noto all side e go able dey. So e dey appoint people dem for make dem serve. This appointment wey the president do don come under scrutiny for boku reasons. One, we no dey question the color of the skin of the people dem wey e appoint. Noto that na the question wey we dey raise. Equally so, we no dey say because na Lebanese dem, noto Sierra Leoneans dem. We know say all over the world, you go get you people dem wey na diplomat, wey na businessman, dem dey travel, dem dey born you, you grow up. Some people don even become president na other man country, wey noto dem country of origin. We dey talk about how Obama in daddy travel from Kenya go America, born am dey, Kamala Harris in parent dem travel. We get Sierra Leonean wey na a member na the British Parliament. All over the place e dey happen. The question wey people dey raise na that the president appoint four individuals from the same family. That na a very big question for let people dem raise. We agree say dem get a background from Port Loko. We agree say dem don dey na Sierra Leone for the longest of time. Generation after generation. This noto the first generation of the Antas. Yesterday, me and Koto Afakan bin dey na Liberty. We get a lengthy discussion on this. But the president dey appoint people dem into positions. A yeri mi brother Mike Bera dey say e no think say people dem for question the wisdom of the president. We know say the president na the fountain of honor, na the guardian of a constitution. But the president na human, e no infallible. Wey mean say insef dey make mistakes. So usai the president make mistakes, na the position of we as opposition party for question the president. Na the position of we as Sierra Leoneans, the public, for also discuss the issue because e dey na public domain. So we no go say we no dey question the president because of the things dem wey e dey do. Lɛ wi know that clearly. But again, most importantly, we need for know the current, you know, economic states of the country. Na that de boku people dem dey look at. The wage bill, e say this no get nothing for do with the wage bill. But then people dem, a agree, a read the letter. Dem say e no dey attract any enumeration whatsoever, wey mean say dem no get for dey pay dem salary, e dey na the letter. A read am. But this na people dem wey get for carry Sierra Leone diplomatic passport. Lɛ wi know that de first. And then diplomatic passport dem de noto free. Secondly, you dey give dem the enabling environment for thrive economically. You no only dey negotiate on behalf for and on behalf of Sierra Leone, but you dey even use the platform for negotiate for your private business wey you dey do across the world. This, you don get the leeway for do anything you wan do. They are now agents of the state, as long as e dey carry the passport wey na Sierra Leone diplomatic passport, na agent of the state. And when agent of the state dey operate, na for and on behalf of the state e dey operate. So anything wey you do, e get for come back to the state. So we need for see that de also clearly. People dem sef sef wey dey na the SLPP, wey don sing and dance under rain, wey believe say president for give appointment to dem wey dey na the long bench for the longest of time, no go feel good at all. Because of the fact say Wangre family get four appointments, we need for know that de. Now, yesterday, me and Corporal Alpha Kam bin dey talk. We say we get for ask wisef the question. We get what we call domestic revenue. That is the money wey we dey gather na the country, wey we dey put na one basket for address a lot of recurrent expenditure. That is wetin government dey spend on a daily basis, then wetin government dey use for pay salaries. Now, how much na that money de? Government dey spend about 33 million United States dollars for recurrent expenditure. Now, domestic revenue nomo no dey able gather dem money dem de sef. Again, wetin government dey do currently, government dey borrow from the banks. And when government borrow from the banks for address we budget, Na ɔmɔs na da mɔni de we na intrɛst we i de attract? It's about 40%. So ɔl dɛn tin dɛn de, gɔvmɛnt no se na prɔblɛm on the economy and the wage bill. Gɔvmɛnt fɔ also be careful. Mi brɔda bin de tɔk about the Youth Commission. Sɔmbɔdi sɛn to mi wan logo about pɔsin na di Youth Commission we dɛn jɔs apɔynt. I se nɔto di prɛsidɛnt apɔynt am. Bɔt we yu go to sɛkshɔn 53 of the Constitution, i de tɛl yu se prɛsidɛnt gɛt executive powers we i de ɛksasayz, bɔt ivin in ministers, in deputy ministers and other officials of government de ɛksasayz dɛn sem pawa dɛn de. So if nɔto prɛsidɛnt apɔynt sɛf, as lɔng as na a minister or a commissioner apɔynt, i fɔl ɔnda sɛkshɔn 53 of the Constitution. So i nɔ mek ɛni difrɛns whatsoever. If dɛn gɛt fɔ de gi da pɔsin di enumeration, dɛn stil gɛt fɔ de gi am frɔm di Consolidated Revenue Fund. So wi nid fɔ no dat de clearly. Naw, yu also tɔk about domestic debt. Yu no, aw wi dɔn trɔst mɔni to di bank dɛn, ivin di central bank, di kayn mɔni we yu dɔn trɔst to gɔvmɛnt, yu no, i tu bɔku we World Bank ɛn IMF recently kwɛstyɔn gɔvmɛnt se nɔ, dɛn nɔ fɔ de tek tumɔs mɔni frɔm di central bank. So ɔl dɛn tin dɛn de na in mek Sierra Leoneans dɛn eager, se di apɔyntmɛnt dɛn tumɔs. We Prɛsidɛnt Bio Cantra de, wetin i kritisayz wi fɔ? Una na jɔnalist dɛn we bin de gɛt di platfɔm fɔ adrɛs di neshɔn fɔ kampen. I se di wage bill tu big. I se APC de apɔynt tu mɛni diplomat dɛn. Wi dɔn establish embassies dɛn. I se we i kam, i de klos ɔl di embassies dɛn de, di wan dɛn we wi dɔn mek. I se in fact, we i kam, i de kɔt di wage bill by half. Bɔt we di SLPP kam, wetin dɛn du? In fact, dɛn si se na a field day fɔ dɛn naw fɔ lɛ dɛn ɛmplɔy. Di Ministry of Education, we de ova ya, na New England Ville ya, we Dr. Bah was minista, about 400 vacancies dɛn bin de. NRA, wi bin gɛt about 700 vacancies ɔnda Hajia Kalla. Wi bin de gradyuet frɔm yunivasiti we na APC pikin dɛn, dɛn se nɔ, di wage bill, development partners dɛn dɔn advays wi se mek wi nɔ ɛmplɔy. So dɛn sɔspɛnd di ɛmplɔymɛnt dɛn. Dis wan na big, big prɔblɛm. We SLPP kam, di fɔs tin we dɛn du, a gɛt a lot of colleagues dɛn we de wok NRA, na dɛn fɔs bɛnifit frɔm di ɛmplɔymɛnt dɛn de. Dɛn nɔ ivin kɔnsida di advays of diplomatic partners. Wetin wi du APC during dɛn tɛm dɛn de fɔ kɔntrol di wage bill? Wi se lɔ cut down on government expenditure. If yu bin de du ɔtɛl mitin dɛn na 5-star ɔtɛl, naw du am na yu ɔfis premises. SLBC, if una gɛt ɔl na ya, una wan gɛt wɔkshɔp, instead of una go na Bintumani, una du am na SLBC, na dat wi bin advays. Na SLPP se APC dɔn lɛf dis kɔntri into wetin wi kɔl austerity. Bɔt yu go aks yusɛf di kwɛstyɔn, wetin na austerity? Austerity nɔ min se di ikɔnɔmi dɔn kɔlaps. I also min se na fɔ cut down on government spending so dat di smɔl mɔni we gɔvmɛnt gɛt, gɔvmɛnt go ebul manej am. We wi bin de go, ɔmɔs wi bin lɛf di wage bill, APC? Wi bin lɛf am at 1.89 trillion. Na so wi bin lɛf am. We dɛn kam naw, bay 2022, ɔmɔs na bin di wage bill? Di wage bill go ɔp to 4.3 trillion. I go te 4.4 trillion. Naw, wetin dɛn de projɛkt am to? A de kalkyulet am in di ol leones bikɔs di APC lɛf am in di ol leones. Naw dɛn de ɛstimet di wage bill. Dɛn de ɛstimet di bɔjɛt we dɛn rid risɛntli na palimɛnt. Dɛn de ɛstimet di bɔjɛt at 4.6 trillion bay dis 2025. Di Minister of Finance risɛntli tek wetin wi kɔl supplementary budget na palimɛnt. Tek a luk at di supplementary budget we di minista tek na palimɛnt. Quite recently, wi bin de SLBC, wi de diskɔs dat de. Di supplementary budget we i tek na palimɛnt, luk am. Insay di supplementary budget, we yu go to di appendices, yu go to 110. Yɛ, layn 110. Wach ɔmɔs na di mɔni we di supplementary budget de spik to, we dɛn de gi prɛsidɛnt. Wetin dɛn de gi prɛsidɛnt dis mɔni fɔ? Na fɔ jɔs international and local travels. Mɛmba se di Office of the Chief Minister, i de ɔnda di Office of the President na State House. Yu gɛt also permanent secretary ɔnda di Chief Minister. Yu gɛt ɔda pipul dɛn we na dayrɛktɔ. So dɛn mɔni dɛn de, we put am togɛda, i pas wetin dɛn allocate to di security forces, dɛn allocate to health, dɛn allocate to agriculture. Ɔl dat de we put am togɛda, di mɔni nɔmɔ we di prɛsidɛnt de spɛn, i bɔku pas ɔl dɛn ministries, departments and agencies dɛn de. I kɔmɔt pan dat de, pan international travels. Mi brɔda de se dɛn dɔn apɔynt dɛn envoys dɛn ya fɔ bil, kɔntinyu fɔ rebrand the image of the country ɛn fɔ mek shɔ se dɛn go ɛn advocate fɔ Sierra Leone. Yɛ, i tɔk se appoint them as negotiators for the country. And in fact, dis i also subject to revocation. Na fɔ revoke appointment. Dɛn kin gi yu appointment and revoke. I jɔs tan lɛk we dɛn kin apɔynt minista we mispafɔm, dɛn sak yu. Wi no dat de. Bɔt wetin na di mɔni we Prɛsidɛnt Bio dɔn spɛn fɔ rebrand the image of Sierra Leone? I nɔ smɔl. Di mɔni we Prɛsidɛnt Bio spɛn frɔm 2018 to 2023 during in first inning, we yu kalkyulet am, i bɔku pas wetin Ernest Koroma spɛn frɔm 2007 to 2012 ɛn frɔm 2012 to 2018 on international travels alone. How much so? So ɔl dɛn tin dɛn de, yu gɛt fɔ kɔnsida am. The figures are out there. Bifo Prɛsidɛnt Bio de kam fɔ re-election, wi du di calculation. The figures are out there. Ɛn naw prɛsidɛnt de stil spɛn. Quite recently, wi bin de on a panel we dɛn apɔynt prɛsidɛnt fɔ bi ECOWAS chiaman. Dr. Djibril Cissé, we na di Deputy Minister of Foreign Affairs, i rayt an article ɛn ɛksplen di financial burden we dat de kam wit. Wi gɛt tu brɔda dɛn na di SLPP we de tɔk fɔ gɔvmɛnt ɛn fɔ di pati, bin dinay Dr. Djibril Cissé completely, se nɔ, gɔvmɛnt nɔ gɛt fɔ spɛn mɔni, na ECOWAS gɛt fɔ de spɛn da mɔni de, nɔto Sierra Leone mɔni. At the end of the day, wetin di minista tɔk quite recently, dɛn aks am, pan dɛn mɔni we una put fɔ di prɛsidɛnt fɔ travul, i de pat ɔf di wan we una de gi am fɔ de go ECOWAS missions? Dɛn se yɛs. Quite recently, di prɛsidɛnt dɔn go na bɔku bɔku kɔntri dɛn. Sɔntɛm dɛn de na surreptitiously i de ivin travul fɔ tray fɔ bring kɔntri dɛn togɛda. Na gud tin bikɔs dis travel we di prɛsidɛnt de du na for and behalf of the people of Salone, ɛn i de kɔnt in pat. Wetin na di returns we yu dɔn bring kam to di kɔntri? Na dat i de aks yu. Yɛs, if i fɔ spɛn $100 million fɔ gɛt more than that or 10 times dan de, i nɔ bad at ɔl. If yu fɔ spɛn $100 million fɔ gɛt $1 billion, i nɔ bad. Bɔt if yu spɛn bɔku mɔni, dɛn yu nɔ ebul gɛt returns ɔf wetin yu spɛn, dɛn wich sɛns i mek? So these are all issues people are raising. Ɛn wi nɔ nid fɔ trivialize at all bikɔs i mek a whole lot of sense. Wi wage bill, wi nɔ ebul sɔpɔt am. Ivin di capital investment dɛn naw. Wetin a min bay capital investment? Na dɛn big big projɛkt dɛn we gɔvmɛnt de du, lɛk di roads, ɔda constructions dɛn we de go ɔn. Rayt naw, dɛn dɔn stɔp bikɔs mɔni nɔ ivin de fɔ kɔntinyu. A de tɛl yu authoritatively. Quite recently, na in 1 week ago, na in dɛn sɛn subvention fɔ local councils. Only 1 week. Ɛn da subvention de sɛf we dɛn sɛn, nɔto ɔl di kawnsil dɛn gɛt. Ɛn na ɔmɔs dɛn sɛn? Only one quarter fɔ dis ia. Na wich kwata wi de naw so insay di ia? Only one quarter. Naw also, school subsidies. Dɛn dɔn sɛn school subsidies. Sɔm skul dɛn de na only wan tam dɛn sɛn fɔ, one quarter dɛn sɛn fɔ. Ɔl di ɔda wan dɛn, dɛn nɔ gɛt. Most skul dɛn nɔ gɛt. So di issues dɛn bɔku. Di mɔni we de nɔ inɔf. Development partners dɛn de drɛb fut fɔ put mɔni. So wi nid fɔ kɔnsida ɔl dɛn tin dɛn we wi de mek apɔyntmɛnt. We prɛsidɛnt kam, naw i du a lot of duplications. You take a look at the Ministry of the Environment, for example. Yu gɛt di Environment Protection Agency, yu gɛt EPA, NPPA, ivin we yu go na ONS, yu gɛt dipatmɛnt we de dil wit disaster. Yu gɛt a lot of duplications in this government. We i kam, i also separate some ministries we actually, if mi na prɛsidɛnt, a nɔ go separate. The Ministry of Information and Communication. Dɛn se Ministry of, yu separate am naw, yu gɛt Information and Civic Education, yu gɛt Communication and Innovation. We wi gɛt a whole commission we de dil wit civic education. So ɔl dat na fɔ create jobs fɔ di SLPP bɔys, fɔ also compensate pipul dɛn we dɔn sav prɛsidɛnt one way or the other. Wetin prɛsidɛnt du, fɔ summarize this first half of my argument, na wetin a go refer to as cronyism and nepotism. We a se cronyism, wetin dat de min? Na fɔ jɔs favour pipul dɛn we na yu close allies, yu padi dɛn, yu friends, yu associates into position we dɛn nɔ ivin deserve fɔ de. So bɔt jɔs favour? Na favour. A de tɛl yu dis authoritatively. So yu tink se na lɛk na favour bikɔs, yu no, Mike dɔn lay a picture as to, for example, dɛn pipul ya dɔn de into dis biznɛs, dɛn dɔn liv na difrɛn pat dɛn na di wɔl. Before the appointment of the Antas, wi dɔn ɛva gɛt a debate we gɛt fɔ du wit dɛn? Bikɔs certain things, lɛk, i de tɔk bɔt corporate social responsibility we dɛn dɔn du. Alpha Khan se di sem. I se dɛn ivin donate scanning machine to Wilberforce Hospital. I se dɛn dɔn bil schools. Dat de nɔ bad. We yu de na kɔntri, yu de du biznɛs, yu gɛt fɔ du wetin wi kɔl corporate social responsibility. Bɔt bifo dɛn apɔyntmɛnt, wi gɛt bɔku pipul dɛn we de du gud. For example, Adonis Abu, we de dil wit di DSTV. Frɔm we wi de skul, i de go Fourah Bay College, i go donate, i go go ɔda say, i go donate. Wi de si am. I de kam na di public domain, na ɛvribɔdi de si. So if dɛn bin dɔn de du dɛn tin, i nɔ fɔ bi secret. Again, As Vacancy du Ebola, di man ivin flay PPEs dɛm. Mike dɔn se di sem tin, bɔt na bin fri. I se ivin witawt di man nɔ bin gɛt kɔntrakt, dɛn tɛl am se jɔs kam dɛn nɔmɔ, wi go mek di kɔntrakt leta. These are business people. Na dɛn nɔmɔ de sɔplay gɔvmɛnt? Nɔ. Wi ɔlso gɛt a lot of ɔda pipul dɛm we de sɔplay gɔvmɛnt, bɔt fɔ lɛ dɛn ivin gi dɛn di mɔni na Ministry of Finance, na wok. If yu nɔ gɛt political, yu no, backing. Wi gɛt bɔku biznɛsman dɛm we mi no, we fɔ da rizin de, sɔm dɔn ivin transfa dɛn businesses to neighbouring Liberia and Guinea. Ivin di pɔt na a chalenj bikɔs ɔf di ay taxation we wi de tray fɔ match up fɔ ebul gɛt awa revenue fɔ sɔpɔt wi bɔjɛt. Naw, bɔku pipul dɛn nɔ de ivin klia guds dɛn na Wataki. Sɔm man de go klia na Niger, Liberia, Guinea, ɛn de transpɔt am. We mi de go ɔplayn, ɛspɛshali we a de go na di nɔt, a de si a lot of trucks dɛn de kɔmɔt, de kam frɔm Guinea to Sierra Leone. We a de go na di sawt ɛn di ist, a de si, lɛk, yɛ, of course, i gɛt fɔ du wit di ikɔnɔmi. Bikɔs dɛn apɔyntmɛnt dɛn gɛt a far-reaching implication dan wetin yu tink. So by and large, Salmata, di prɛsidɛnt gɛt di rayt as established by law, section 53 vɛri klia. Bɔt di apɔyntmɛnt dɔn kam ɔnda scrutiny bikɔs wan, i apɔynt fo pipul dɛm frɔm di sem famili. Tu, wi ɔlso biliv se da apɔyntmɛnt dɛn de na based on cronyism and nepotism, nɔto based on merit at ɔl. Na dat mek i de ɔnda scrutiny lɛk dis. Come back to, yes, Mike, yu jɔs lisin to dat. Just few things for me. A friend that you mentioned. One, talk about. Thank you for watching Official SLTV channel. Don't forget to subscribe for the latest updates.